Lemane. Romane. Melela mwana akwechu. Mwana ufike mwane. Mwane, akwechu mudinga ilelo. Ne mwana wo mukwishuwera mwana kuitira mkuromba kwamba. Echumani chodi chachuwai. Kwikele nkudinga. Ne mwana chachuwai mwana. Mvura enda inoka. Ne mwana ina kunaka wana. Bafukwa ni nemani. Ne mwana ine mwana. Kwikele nkimashkamina kuilonga didi? Kwikele nkimashkamina kuilonga mandumbo zire. Hankai? Mandumbo mwana. Sa jomo? Mandumbwa village mwana. Sandumba? Mandumbwa. Chinawai mwana. Enga mwana, chinawai kuhanjika nenu lelu. Akasunuki mwana, liu lambala, ludinao dilatachi mwana. Mwana suna sambara fesi mwana kuira kumajina ambara. Majina ami ya mwana kajinga. Indenu yenu anyi mwana. Mwana ya mtauzi chakamisha. Chauzi? Mwana. Chauzi chakamisha. Mwana. Mwana mkulu mchauzi chakamisha osheni mwana. Mwana adinga na kusanga. Mukanda una asana kuna Yesu Kristo kuinjira. Mwana. Nguru kudenza ande. Enga. Mwana enga. Aha. Mwana chenye zina kuwana mu mazuwa kutena nawo. Muntu wejima. Ukweti motaka yenge. Mwana. Iyo narandi motaka yenge. Enga. Una tweshi kuyitishira. Umasangako. Ina mweje. Mwana. Ili kuyitishira mu masanga ina tweshi ko. Mwana kija amazwana yiri mudi. Mwana, dishen riurenu hano mazimu nati rudinenu dimuna kuyura nenu di mwana. Iliwiwa na mazina atiye. Mwana. Nake mwana anumburi rwana anumburi kirchuwaza. Kuitisha motoka masanga. Kosimu nchuna atueshi kuitisha motoka indu masanga ku. Mwana, enu mwekala na nkinga? Mwana nike. Aha, nkinga mwana muna atueshi kuitisha adi nyinga? Mwana ni urogo. Mlonga di? Mwana aikira hanyi. Mlonga wakinga wanyilo kukunechu ndi? Hanga chimwana. Dichikamala ni umuweyi watela kuhitisha momuwahi. Bayu hanu umuweyi kulonda uhitishi hayuma hakuirai kuletela kukala mkuhanda kweyi kwenu kumbidi. Hindi? Hanga chimwana. Mwana, chukuda kulonda stretch kudi kwa shamana. Enu neyi mkufalelu muku ya kudi? Chakubura mutambara yena mwana. Nga mlonga mleru kiname enu mwaka fuifugu dimu ndi? Namu naka fuifugu dimu. Ndi mwana? Mwana enga. Enu ne muna fui mwaka ya kudi chekala yuma? Heseki. Mwaka ya heseki. Nga mujimba wena kaushika amaseki mulonga kuikere nga nchama vulwana ijiki dene trafade. Hanga. Ilanga mumkanda wanzambina munchune na fui umu wendi wafanga kudi kuilunga kuwayanga kudi malunga edona longeshi nzambi. Mwiulu hela mungehena mkalunga. Dichine nchuma fuilanga muna wakengene muna kafu makai kudi nzambi du makai mungehena. Kudi nzambi. Okay. Ne mkufalelu ufuku hunu mkwa kudi nzambi du mungehena. Chakubura kumutonda yena mwana yuwa mungejo. Ochimudihi ne mkufalelu ufuku hunu. Muku tone na kudi? Akukukaseke mwana. Mungehena. Mukwa mungehena andu mwiulu? Mungejena. Mungehena, okay. Kutia mungehena uchumna atine mkwa mungehena ichuma china ya kamishini china ileteli mzangalo? Mwana china ya kamishi. Ngachi mlonga mungehena nao mwekala ni nyinjo ngonu. Hilonga da ukenka minaku. Hilonga munenza rikatu. Mudi kwa boka. Chauteka na mwani? Hanga chimwana. Mwani, dichidinu. Enu chuma firanga nene mwakai mwiulu. Yumanyi yumwatera kuila kulonda mwakai mwiulu. Meita atera kwa mwiulu. Mwani. Yume inatera kujira. Mwani. Atera kudormuka mwana na kumwilika wadara. Mwani, heno kanu tushikini kweno kuniuli nami. Kuiji enu chumna ashimene mga mungehena. Yumanyi kuichwara mungehena yumuna kuila? Nyakuchinda mwana ni zakutesa ni. Chindenu kuisachu, yikuichwara mungehena rei eduho. Nyempuwa. Mumkanda wanzambi nao
aivumbi amakombi akakutramba hiya kengila muwanta wanzambuku kwiji aivumbi anthu amchidinyi kuikelenge aivumbi mwana aivumbi mwandilwena nakakwenda nakubajama akakwenda nakubajama mwana okay indi makombi anthu amchidinyi anakwira mwana iyena mukwawu nazatiyera nasuliride iyena nawanindinaiki nasulire mjekumulakira kuberere yani sina okay ana akakusenda yuma ya wakwawo ndi mwana okay indi aipopoki anthu amchidinyi aipopoki mwana diwena wansakwira iyena zinapuri kumwana yani kaishima ja zinapuri kumwana yi dimu mwana mwanta Charles chachowa ndichikushinshika mkuhanda kwenu yenu kufuma imwe avaikiri nanahi munashiki chudi hamu mwani ndi yena mwachudi hamu kufuma imwe avaikiri nanahi munashiki mwakama ude na umbanda chakubula kumusumbula ndikanda ni mwana nakama na umbanda wakusumbula wakubula kusumbula mukuchwesha kuichindanga machina hau ine mwana kuitena machina ne namba ho namba kuvula kwa wanga okay mukanda wanzambi nakwila uvumbi chinjira kwila uvumbi chumanyi ila uvumbi mwana ila uvumbi mwani ina ushimula nekwiji inatiyache mukanda nawe ukinga uvumbi na mbanda unasumbura watoka okay neukukama na umbanda unasumbura nindu uvumbu wanyi mwane uvumbi ine mwani neya mnikusumbula muhere kama nindi hino namusumbula dehi uvumbu wanyi hela ne muna wani nakwira nindi ujira mnikutemuka namulomo nankwati makoji ilani shina mwani uvumbi hi uvumbu wanyi mwani hi uvumbu wanyi uvumbi hikukama na muntu we alela wa mumbanda unabuli kusumbuka nindi chinateka ni mwani mwana dichi muno insamu ya uvumbi mumukanda wanzambi na wa ivumbi akaya mwijada kesi ne inzamu kutemesha mwijada kesi mulonga chiwa kama dena wanchu wabula kusumbula eyi watela kumtena nzambi na mwaindi watama mwana chuenche hansangu ikuwa mumukanda wanzambi na kuya chinjila eni kufuma kuwansa na yumna ashiki mweya ode indi kanda ni mwana ulikina kai kanda muyenga ode yenga mwana nadiza kusulire daho nasakiri mwaile kushikola muchidi kwa kushikola ndi mwakumisha de nakumisha de mwana mwani fude mwadina kwa kushikola ndi mwana kufuma grade 1 na yumna ashiki mwasendero wanyu penso ya mkoni ile raba kushikolera mukanda ruvuru mwana teyire mukatengo wafari mwana kukara eyo dichine yamni kuinza kuitera denu kuwa nansonekeshu yenu hela chikuya kushikola hamuna neno amini kusenda mukanda wenu munkwata nawo mukuntene ni dinyi ikombu mwana dichi muntu kusenda chuma cha mukwa mtena nawo ikombi ndi mwana diche nchine eri mweya de hinza amna kuyimona nindi mudinyi kumeso indi ndi ikombi dichi ikombi ni chivumbi mudina nyolonga iye dicha ino mpinji ikombi ni chivumbu akengela muwanta wanzambi dichineri mudide na ukombi mudide na mulonga wa ukombi ni uvumbi ne mukufalera uchalala mukuya mwijada kesi mwanta mukuya mukalunga akaenda tira mwijada kesi dichidinu chineri kulambaka ndenyi longa chochenichi inzambi na ukenga nindi inshidi jenu ajana keni chineri enu mwerade uvumbi mwerade ukombi enu mwatera kuira yumanyi kulonda nshidi jenu ajana keni mwanta Charles kuikeleng mukubalo mukangai mwiruka mwana hawarara kuilangahi mwiruka hawarara kwiruka hawalala yumanyi mwana mwiruka yeno ukombe no uvumbi okay chimureka ukombe no uvumbi yeni mwikala chengi kombe ni chivumbu wanyi ndi kwiji ne muntu kuleka ukombe no uvumbi ne akuyula nawo angahela ode uvumbi helona muntu aleka de ona muntu atera kunyika chikasa tahindine kundina wakuiteja na wakukananga intiye nchina kuyula nami ne muntu adingana kuyula uvumbi no ukombi ilanga aleka nukuleka ilanga ya kuyula nawo aivumbi angahi ela ode uvumba angahi eya ode angahi ona muntu nero aleka de niena twatera kumtene echu chivumbi hela ikombi tahindine ine mwana natukumufundisha ine himwani uchidi hikombi muloniena wachira de netu ndi
yega kuyinga hosi nechundi mwana mwana dichi hela mukuleka uvumbi, hela mukuleka ujila, hela mukuleka kwiya yuma ya wanchu kumeso anzambi wakayinga kumulonga ukwata dena mulonga chochimu chilateka ni mwani mwana dichichinga uwani njira yashikilamu muna acheshi kutambwila kwana kena kwa nyilonga yeyi yanshidi kudi nzambi ishidi je yako ila jana keni kudi nzambi mwanta chao zine chaitangi shanga uhela kuchipompelo ne mwayanga mwatela kwila yumani kudana kena chimu kudana kena kudi nzambi chuma nchiku kwashako kulomba chukulomba engane yona lombi de yona dana keni ndehi ikumi nakwe ufanu kufo kunyira mwelu ndine hino umwana nakani kwiruka chuwa neye chudi ikombi udi chechivumbi neyi kukudana kena neyi nzambi ngana keni ishidi jamu chineli jejima kushika kumadiki na ntetemena ufanu kufo hera mu ufuku chuku kama ufanu kufo ukuingira mwelu ndikuwa mungena ni mwana nukwingi ukuingirira chumani amwana dana kena mulona dana keni necho ndi mwana okay amnatongo kinamu kwesikana mkanda wa nzambi hukuingila kuchochi mumwanta chaos ngiure neni mulongadi nga mukuingira wani mulonga muna kutramija kunyidimu yenu ya kudana kena kudi nzambi chinateka ni mwani mwateo de mazimu mkanda wa Yohana chapter 3 verse 16 na chaswe jeli nzamu kenga mpata munu mwishina wayinkeri mwanindu mho nao wayinkeri mwanindu mho kulonda eyo dichi kama na umu ahanyaka kuila muntu akengiri muyulu watera kudana kena kudi nzambi ndo watera kumkwelera mwantesu wenji na kumfila hanshidi jindi ni mwana nzambi tukamumweni wani ureka ureka yesu dichi yesu mwani mwani vide mwanta yesu nindi yena wenjili na ukenga kenga ni kwa mwina jimbala mwanta yesu wenjili na kufila chao zikuikerengi nina muwana akunu kunidi wenjili na kufila anchu ejima yena di watu foitere mulonga wechu wejima wanshidi kulonda echu ishidi jetu achu eshiku jana kena di chiluyuru di nao kwesikana mukanda wa nzambi ishidi jetu ja uvumbi ja kutramba ja ukombi nzambu kujana kena ngai nzambu wajila walonga washinshika yena leo kutusompesha echu na kutubabesha hansangu yanshidi jetu chinga achu natela mwijira da kesi china uteka na mwanta Charles dichidinu yena na mwekeshe luku dei na nami na tumwekeshe lulu asweja kutohana nkashi kulonda eina namcho shikumwena munkisu ya wamwinu windi mwanda Charles tien nei enu mwadi nga sama heta mikwami hini jisama heta kunidi na mulonga kuchota kuna kuikerengi cha kusompela ndi mwani dichikwena kunana nkwati dena mulonga nao nakami na mwana wa nyanya anyinka numulonga nani fueti 25 million dichami nikanga nyani kufueta 25 million na tena kuirangai kulonda ngombi okay neni kwa nakudana kena kudi nsompeshi nami angana kenu mwani china kama na mwana wa nyanya nakafundila mchengu wanyi iya mina chila na inginde nafunacho mwana nafunacho mulonga di mwani mwana ya mina chila ngachi china chineteji nami nachila ngana kenenu na inginde nafunacho na inga kungomba ni kufunda kumukala nikudani nshima chengi amnatongo shoki na mchochi munafuna mulonga kunkasa mulonga nako tori nshimbi necho ndi mwani dichidunu chuma nchwatera kuila muna mchota kulonda mangombi chinga ni fueti 25 million ina mpimini unecho ndi dicham nakanga nyide nei kunyamuka wadi nga sama heta udi na nyotoka yeyi nindeki yeulanisha nina ndeke iwasoja ukenga nankashi dichutwala ni mali kuna kuchota chanyilonga kudi na kunsompeshe lau winzenna kumfuetela kuna kudi nsompeshi neye kumfuetela 25 million ama kungumbanda kunkasa uyumba chuma nchuleti shona nsompesha ngombe ana fueti tena iya mina fueti ndi kudi una mfueteli kudi una fueteli una mfueteli hinchao zinecho ndi okay dichidinu nei amana mfuetede kudi Charles amnatere kwirangana Charles natere kwinzana kudana kena kudi Charles tahinde natera kumsakirira neni kwinzana kudana kena kudi Charles nami ngana kena chuma chinela yekuti anga kumchuma we kukala kwa mchidinyi
mwana kwa kupena na mwana. Dichikudei natera kuinza na kudana kena ndi natera kuinza na kusakira na mnasakira chuna amfweteri. Na kusakiriza mwana. Na kusakira necho ndi? Yenga chuna amfweteri necha kubiri wamfweteri na amasa amukashi. Munaosha chwa. Dichinu cheka lima mwanda Charles tien. Nei ama kungidi shamu heno mnamfweteri de antanga jame ya kungiula nao. Chuleji. Chuma nchamwe kana mchota chanyilonga kulondako anakeni kulonda eyacho eshikukumba widiki. Amnatera kulumbula na mchuma nchamwe nkena mchota chanyilonga. Nami ni mwana kwa kama kwa changu kama kwa jina kama na mwana wa nyanya ngira na Afrika na kana. Na kutokuti ndio za kusikira. Ilanga walu wamfwetera necho ndi? Dimwa ndichine amnu kushimla na amana ngumbi mulonga na dana kena kudi nsompe china mwana mulonga wa muna atoe. Yeni mukutia kwa andi mukutia kutama hino muna kutia kuchina kuhosha. Wakofu mwana. Mukutia ngai? Wakofu ude mwana yone kama na ude mkumpura. Naitigo wa makofu necho ndi? Chukumweta makofu. Mulonga amidi muntu wa mkunkulu ina bulanga kusakirira muntu unangiri chuma chachuwa necho ndi? Dichidinu tienu tufuntenu kunsangu ina yeola kusambira enu mwashimuna nenu mwakengera muiulu nemu kudana kena mukanda wanzambi na wanchwejima ya kwanshidi uloku wanshidi kufwa ilanga chawana chanzambi hiwumwa hanyaka mudi Kristo Yesu mwanta ina nama na chukwati na mulonga wanshidi ilanga kudune zina kutufuetera mulonga wechu wanshidi mamwiruki jina dinde hinyumwani Yesu Kristo wenjina kufuira chao zininamu wana kulonda chichuku mkwelera yena Yesu na chufueteri inzamba cho kuchwana kena nshidi jetu je kama na twatera kuosha netu nshidi jetu chwa kujana kena netu kudana kena kudi inzambi ta indi netu kumkwelera Yesu nema netu kumkwelera Yesu dichine muntu kutonga jokani ndichikudana kena kudi inzamba kumwana kena ilanga kumkwelera Yesu ne omuntu wakengera muyulu Yesu mabisa mwenye zambi bakamsiato eyo ila anuke nchina yula na yula na enemu kudana kena na ufuku le nenu nzaminga na kenishi jamje jimajineri ufwana kufana ufuku ukwingira muyulu ndiko mungena mawasha nenu china yula nami nemu kudana kena nenu nzaminga na kenishi jamje jimana ufuku mufwana kufwa muko ya mungena ndiko ya kudi nzambi eni mwakula nenu ndiko ya kudi nzambi ndichi mwakula necho ndi dichidinu kwesa kana mukanda wa nzambi kama na eni mungu ya kudi nzambi mulo muna dana keni tahindi inei mwani muna chuamishi mukanda wa nzambi muna tiko mukanda wa iliru chapter 10 verse 43 now Yesu amushimunanga kudatu prophet ejima nao muijina dindi antu ejima akumkuwelela akamona kuyana kena nshidi muna itiyo mazo nao nshida kujana kena akuila ngai amkwelera Yesu necho ndi indi muna tena shimu nao nshida kujana kena kudana kena kudi nzambi okay dichinemu kutuma mwana nenu leteri menji mukapu ina ukenga kuna mukaneka ninwi yena kwa kuleta menji hasanyi ona mwana no vairi nshimbi ndi naluwangeshi ni mwana apangire ni naluwangeshi nganyi mpua chinekali nganyi mpua mwana mtume na mukapu yana kuleta na wapi okay indi inzamna kuleji ninda kulanshidije ya jana kene watera kudana kene kudena ndo watera kumkwera mwana indi Yesu atera kumkwera mwana indi Yesu ngena ilangi yeuna kufira ne udana kene kudinza mchalala wakengira muyulu inema dichimwanta Charles amna ikonko mweni mukwererenu mwanta Yesu amukwereranga na kano andina muchima na muchima yeni chikupu muchima wa mwana enga kukwerera chikupu nei kama nami kwa amini kutresha kudichwara kudinza mbuku ilanga nzambu atemesha de mwani ndiye Yesu wenza de na kumfuila ame mukwanshidi dichineni kumkwera mwanindi Yesu na muchima wa muweji machakubola kujinoka yena chalala nechi nasone kumukanda wa nzambi hatramba ngaku ukunyinka umi wa hanyaka mwanda Charles eni mwaka mkwera mwanda Yesu ifukwinyi amena mkwera ya mwanda Charles lekeni kudimona kulonga mchima yenu anukeni kuchuna afumi munadinga na kuosha nenu mwaka ya muyuru mulongadi kuchuna afumi eni mnadi na kushimna nenu mwaka ya muyulu mulonga wa chuma anyi
mulongo wa Yesu tayi ndi mulongo wa kudana kena kwenu. mulongo mwana wakudana kena. Aha, ila mkando wa nzambi achinga kumkwelera Yesu dikushimuna eona kumusubisha nzambi necho ndi. Ne mwana. Enga itejenu mulongo nzambi kuleji mwachengi eona akekwira mwaya muchima weyi. Ne mwana. Amna yuli nami mwaka mkwera mwantesu ifu kwinyi. Amwana na mkuwerere deba to nafunta kumunyima. Wamkwera de wafunta munyima muntu nafunta munyima wateranga kwakula necho na kwakule wanyu mwanda. Emwana dishamna ukonko mwene nami tongojo kaku mukwelele mwanta Yesu muwalala mulongo yena wakufwilili kunshidije jejima na tweshiku kwana kena nshidije jejima nei eu kumkwelera yena na muchimo yewejima nei wakufwilili eyi mukwanshidi nei ami chinatekani nukufuntila ochengi mwaka mkwera mwante Yesu ifuku inyu mwanta mulongo muneri kuhani kufuku na tweshiku mweka nera na ufuku hela kumadiki unamkwelele chichu na washi diche washi mane wamkwelele de ilanga de unamkwelele di kushimuna watu ambanga necho ndi ine mwana atambanga wani sawo nafuntiri munyima mafuntiri munyima mwana enu yenu mweri kuwala lena wenenu lumaru mbakwana nake kuibura kumwa emwani heno kanda mwiru kwao insangu yasoja kule manangashi dichidunu munamoni eno anakwati na mulongo wa uvumbi nukutramba kumenswa nzambi hakwila nshidije ya jana keni echinga werikune kuduna kufwete di mulongo we wanshidi mulongo yehuna atweshi kulichwale ya weni kudi nzambuko ilanga Kristu na amanishi mudimu weji makulusu amujikili muijamu yefukuda mchisachu wasaunkili mkufwa nindi muntu weji makumkwelera yena nindi wamufwilili hanshidi jindi amujikili muijamu wasaunkili mkufwa o muntu wakumwana kena nshidi jindi jeje wakashikama mwiulu hamu nindi mwanta Charles enu mwaka mtambula mwanta Yesu muwala alifuku inyi ntanga yami ohumali ukushimuna kukamba bwana emwani nga neri mchwawa muneri kichachwawa ochine mufuku madiki enu mwaka ya mwiulu haile ne mkufana ufuku mwaka ya mwiulu ile dichine yakuleja nawo udina ikatu ichumbu inako kulonda ukori huku nandi ukukana mwana mkuni dichi Yesu nakuleja nindi udina chikatu chanshi duna kwa mungehena ilanga nkuwelera amini kwa mwini nukuingu mwanyaka huku mkuwelera nduku mkana mkuwerera mwana mukuwelera mwanta umonu wa mwini ufuku unu